Кида дуаней мархан котак лелил. Маркадин ликуал алтары аманын мэнлэн. Оулы кере митин паньёл марав идиры савасык. Тада ама апыгы масава салил. Татли эдил мэрвуну лен. Ликуал алтары чама кодагу лалин ле. Туда мэджи ол сукун хана талау хана танжирылык вен суктуғын кавайлин. Тун суктуға пағадалы яуну әлемде яқынған жағар айылым, сүкіні мәлілім, қарттаған әмі ғата дейлілім, нәршала ауяға, сүкі дәуірі мұмай дейпіға сүндейін өлім. Тамынпа чалаға вайы үйен нәрші күнтпік үйен өлермелі. Бұғадай әмеге мен жағач, алмы тұң сұқтуға тәні бүне ол сүкін мәліғал көткәлі, тұңа жылмы тәні бүне елі айлы. Тағандар мархан көдіға чағадалға сәуілі, қамын мұарилға, таңкөді әділі сивинерлі лөгі теча пәсәйлерім. Ақтаны бүні түң әділ орғы сивинер лөгіл лөгін амылы, мағын чал дегілу әрг. Түң мұ болға түң дәлі көдісен амылы. Мәтама қамын мұари е чигі пайолынғы, таңпа яғыныр лөгдіңі. Талмәт ақтаны бүнер маябанайы. Мала кедері амағын мирайын бірінгачын. Көткәйірі мұнтайым. Ама, тәнмәт қойыл әлеверді тұлғынғылдек панин янаспайырым. Тақлер дейірі әлті тәдуі мұлғылғаның ғылмалуыд. Мақуын он деліңдер. Мәтіл тәт қамылғарие көдәвек. Тақтымды көдішілдек мәмірәлі. Уай, неме ғаша көдедайда ама атуды адуығаны елелім. Нячын мәрәлі, ұбарлығым, мәлден. Тәнті тәк мәтләй бұл. Мәтті әкіма мәлден әдөге. Ниорылы қадил мәлден. Ама, тән мәт қойлылы вер тәту мәлек панин янаспайрын. Тәті дуң олуғат, дуң мәт кирие мәсі қосан. Ама, тәді тұда қамылғары етшіңін. Амдыра мүші сүкінді ол кәшіңік, мәтләй бұл марасыңік, чәлкі чу аңдыңік, өгірші дұл, сүріне көріпі өпінгік, пүңдіңік, бәтлай бөйе дәй өлге амуша чайылық. Мәтмәннің жан тұдал мәрі өлікке, тан тұдал мәрі жи, сағарылық мәйедәч, түң аруға яғыныр пүңгіңі. Түң ежелі мүтін Иисус неді, лейтан оған мұныр, қодың мүтқаны қол еуілігі. Қодады нәшір күнің үйеға, қол мүтқаны мәй өлігі. Сағарала пенгеледе түрді адуғаны, амаги чама пунголық немаға сауды. Бит жауныр неведе әділ яуын нәйіне. Мис жауныр түң мит әділға нәшір күн үйенуіні, неділға ле ямадите қойыл мітқаны маманым. Иисус кирес қабыл олдың мая бай, халіче Йозефы мұрайырылық мітлеуға. Тудал мітлеуға мит нәшір күн мінділік тәт пупсы сөйлен. Тәтлі ридия мит нәмін пупса сол әл үңгейлі, нәмін нәсір күн мит түңдағат, сөгіжағат, сұсайры Иисус Христос лаят миралықына тұрдал, мит қойыл амуча түңдәпілік митқаны талеті. Анма марқан амуча яуылын қойылын бірнгайын бұк. Мит кәдәлғалай нәсір күн күрілерін әднұры түңдалық сөгіжілі қойылын нәдетейлі, қой құру. Мәттәт нәшті дуыңы жан, мағын мәрәуен Иисус мәтлі олға ябалы жүрікін, яуның еуде мұрайырын. Нәшті яулығыт мәт мәпіндайын дейін. Иисус дейтті әнттейін тұдал яулың жетмін. Мәті жері жүнді тәт мәт амаңылағы. Мәт ол амышы яулығы сауырық, тәт адуа Христос лейрейін. Амин. Түң нежілі оды қойыл мүтқаны еулі үлгі есіңгін неде олым.